Selfies, fwy na thebyg dych chi wedi cymryd un, ond yn sicr dych chi wedi gweld llwyth ohonyn nhw. Ar Facebook, Twitter, Instagram, Tumblr. Efallai bod chi yn erbyn nhw. Efallai bod chi'n meddwl bod nhw'n peth da, ond ydyn nhw wir yn adlewyrchu bywyd pob dydd? Mae hi nawr yn haws nag erioed i newid llun cyn i'w chlwytho fe ar-lein. Valencia, Calvin, Walden, Hudson, Mayfair. Ond oes modd newid mwy na hyn. Oes modd newid y ffordd dych chi'n edrych. Creu delwedd polis, newid lliw eich croen, ychwanegu colir. Beth am newid maent eich corff, maent eich trwyn, maent eich bochau. Mae apps ar gael i wneud hyn i gyd. Efallai bod yn ffordd o helpu hyder pobl, fel bod nhw'n hapusach i dannu eu lluniau gyda'ch cymdeithas. Gallech chi hyd yn oed dweud bod newid eich lluniau yn weithgaredd creadigol. Byswn ni'n anghytuno â hyn achos mae newid selfies yn rhoi hyder i bobl am y resymau anghywir. Tasen nhw'n cael mwy o likes neu sylwadau ar y llun, byddai'r likes ddim am edrychiad naturiol y person. Dyw hwn ddim yn peth dda ar gyfer iechyd meddyliol yr unigolyn. Dwi'n credu fod hwn yn hybu'r neges anghywir i bobl trwy gefnogi delweddau sydd ddim yn realistig. Ond y gwir yw, does dim angen newid eich edrychiad i fod yn hapus.